er rétt, fréttir Sigvaldi Sigvaldasonis. Umsáturinn miðbæ Reykjavíkur lauk seint á sunnudag þegar vopnaðar sérsveitir réðust til atlögu gegn ofurölvi lýðnum sem haldið hafði miðborgin í heljargreipum frá því miðjan föstudag. Sérútbúnir flokkar lögreglu létu til skara skríða þegar fregnir bárust af óslitnu þvagfljóti allt frá Hlemmi að Ingólfstorgi og létu þeir skrílinn finna ærlega til tefarsins en alls voru 900 manns handteknir þar af 871 fyrir að pissa á almannafæri. Gunnar Gunnarsson. Hvað fannst ykkur aðgerðirnar? Já, eins og mér finnst gaman að horfa fólk pissa, þá gengur ekki að menn séu mígandi og skítandi í miðborginni, þannig bara áfram Geirjón. Já, burt með pissið. Gaman að þessu, en þá að einkavæðingu, Gunnar Gunnarsson. Jú, Hannes Hólmsteinn Gissurarson vill einkavæða utanríkisþjónustuna, Landsbókasafnið og Þjóðminjasafnið. Ég ræddi við hann. Hannes, þessar hugmyndir. Já, hugmyndir. Þú vilt alltaf bara tala hugmyndir. Hvað með ástina Gunnar Gunnarsson? Af hverju má ekki ræða hana frekar? Hann er alltaf sexy. En þá að evrunni, Einar Einarsson er stattur í Seðlabanka Íslands þar sem nú stendur yfir málþing evrumál og evruna. Já, það er rétt, Sigvaldi. Hér er hins vegar fámennt því Davíð Oddsson seðlabankastjóri var að enda við að henda öllum út. Ég náði tali af Davíð. Hvað varstu eiginlega að hugsa? Hugsa? Bara ekkert, þú veist. Er ekki komið tími til að gefa evrunni séns? Evrunni? Nei, fokkaði bara. Það er dagljóst að umræðan evruna er enn á mjög lágu plani, Sigvaldi. Rétt er það, eins og raunar dagskrán í kvöld, því næst á dagskrá er erotíska stuttmyndin Lesbian Holocaust. Góða skemmtun og verið sæl.